Minu otsus sündis tänu sellele, et kuna ma olen ülekaaluline ja Pontsikute programmiga hakkasime enda kaalu langetama ja siis teatud hetkel, kui olime trenni teinud ja oma arust õigesti söönud ja kõik, siis mulle ikkagi tundus, et vajan rohkem teada toitumisest ja sellega seonduvast. Ja üldse, miks me nagu sööme valesti ja mis meie peas toimub, siis sõprade soovitusel ma tulingi ELF kliinikusse. Tänaseks ma olen väga palju targem, miks ma midagi söön, mis see söök mulle annab, mida ei tohiks süüa, kui palju süüa. Et see otsus siia tulla oli väga hea. Ma olen mõelnud selle psühholoogilise põhjuse peale, et olen lugenud ka raamatuid, kus on mingid lapsepõlvetraumad ja midagi muud veel. Aga ma ei olegi selleni järgi jõudnud, lihtsalt ma olen aru saanud, et mulle meeldib süüa. Mulle lihtsalt meeldib süüa, aga kas see nüüd on mingisuguse psühholoogilise traumaga seotud, seda ma ei tea. Aga tänasel päeval ma söön ikka samamoodi, aga lihtsalt õigeid asju. Nii et mul nagu mingisugust traumat sellest lisaks ei tulnud, et ma nüüd pean vähem sööma või midagi. Ja eks ikkagi mulle tundub, et minu seedimine on aeglasem kui mu sõpradel, kellega ma saan võrrelda, kellega ma igapäevaselt koos olen, kes söövad võib-olla rohkem ja veel valemaid asju kui mina, aga lihtsalt minu kehakaal kasvab ja ma pean sellega tegelema igapäevaselt. Kui me hakkasime tegema seda projekti, siis ma kaalusin 127 kilo. Aga coachingusse ma tulin, siis ma olin juba alla võtnud mingi osa. Nii et tänaseks päevaks on mul sellest 17 kilo olen kaotanud. Suvel nüüd natuke seisis. Selles mõttes mul on hea meel, et seisis, et suvi oli niikuinii ilus suvi ja siis kogu aeg maal ja siis ikka on peod ja vahepeal patustasin, aga kaal jäi samaks. Nii et selles suhtes nüüd jälle kaal langeb. Viimasest coachingust, kui ma Maarjaga kokku sain, on mul 1 kilo jälle ära läinud. Nii et jah, päris palju on kaalu läinud ja loodan, et see 10 kilo, mis mul veel vaja minna on, selle ma saan tehtud. Ütleme nii, et kõige raskem oli endale tunnistada tegelikult kogu seda söömise ahelat, mis on nagu ütleme niimoodi, et ikka sai valesti söödud. Et raskus võib-olla oligi selles, et see kõik selle oma päevamenüü ja kõik oma need nii-öelda sellega seotud probleemid pead nagu avalikult rääkima või nagu Maarjaga. Et see natuke on raske, et nii palju toidust rääkida ja seda siis on ka teatud hetkel on nagu intiimne, et sa ei taha kõike rääkida võib-olla, mida sa sööd ja just siis, kui sa oled selles süsteemis sees, et sa pead aru andma ja pead õppima seda nii-öelda söömist, et võib-olla see aus ja avameelne ülestunnistus, kui seda nii-öelda tohib, oli võib-olla kõige raskem, et selle otsuse ma tegin, et ma räägin kõik ausalt nii nagu on, sellepärast, et muidu ei õpi, jah. Kui ma toitumist muutsin tänu Maarja näpunäidetele, siis mul läks see nagu kergemaks, et ma hakkasin aru saama, et mitte ainult trenni ja suure higistamisega ei saa alla, vaid õige toitumisega saab alla ja selle oli nagu aitas väga palju kaasa, ja just sellega, et sa saavutasid endas rahu, et muidu sa võib-olla sööd valesti, teed julmat trenni, aga kui nüüd trenni järgi jätad või mis iganes juhtub, et siis hakkab jälle kaal julmalt tõusma. Tegelikkuses oli see nagu selline psühholoogiline rahu või selline hingerahu tekkis, et kui nüüd trenn vahel jääb, et kohe ei tule kilo tagasi, et ma söön õigesti. See on positiivne. See on väga suur muutus ja see on väga palju, sa oled enesekindlam, sul on kergem elada, sul on kõike lihtsam teha. Kõik liikumises kui riietamises, kui kõige lihtsamate asjadeni. Ja muidugi kõige parem on nagu olla ise enda kehaga ja
enda eluga rahul, et see tunne on kõige parem. Aga see, ütleme, selle teekonnal juba on enesekindlus ja rahulolu väga palju tõusnud. No see on ikkagi muutunud, see on muutunud sedamoodi kõige rohkem, et ma iga päev ikkagi mõtlen, mida ma söön. Ma olen nagu endaga rohkem rahul. Ma teen nagu asju julgemalt ja nagu naudin elu rohkem kui ma enne. Et enne mul oli ikkagi kogu aeg siukene mingisugune psühholoogiline barjäär oli teatud asjadel ees, et olid väga ülekaalus, siis käisid sealt poolvarjatult või ei tahtnud kuskil eriti käia ja ei jõudnud võib-olla nii palju asju teha, aga nüüd nagu võtad kõike nagu linnulennult või oled avatud palju rohkematele asjadele. Ma arvan, ma olen parem inimene. Ma väga soovitan seda sellepärast, et teadmised, mis meil on, mis meil elus tuleb, ma olen üle 40 aasta vana ja mul ei olnud vähimatki aimu, et esiteks, et see on nii põhjalikult uuritud ja et neid inimesi on Eestis olemas, kes seda asja nagu nii hästi oskab, nagu Maarja näiteks. Et ma ei tea, ma arvan, et see ei jookseks mitte kellelegi mööda külge maha. Läbi teha see protsess, et see väga palju aitab kaasa ja väga palju saab teadmisi ja väga mõnus on poes käia, kui tead, mida ostad ja miks ostad ja just sinu enda kehale. Et ega tegelikult võib kõike süüa. Aga kui sa seda analüüsid oma seda menüüd kogu aeg, siis sa tead, mis ja jälgid oma keha kaalu ja kogu oma enesetunnet ja kõike, siis sa tead, mis sulle paremini sobib ja see on väga kasulik. Handeri peamiseks eesmärgiks oli reaalselt aru saada, et mis on need soovitused kaalu langetamise puhul, et mis on need reaalselt need liikumissoovitused ja toitumissoovitused. Kogu selle igapäevase kaalu langetamise protsessi käigus tegelikult tekkis ka Handeril väga palju küsimusi just nagu kaalu langetamise psühholoogia kohta, kaaluplatoo kohta ja kuidas sellest nagu kaaluplatoost välja murda. Samuti tekkis ta küsimusi nii-öelda motivatsiooni kohta, kuidas motivatsiooni hoida ja ka vestlesime teemadel, et kuidas tegelikult seda madalama kehakaalu ka hilisemas elus säilitada. Ja kõik need teemad sai ka Handeriga läbi räägitud ja analüüsitud, et mis võiks nagu tema jaoks võib-olla saada mingiks komistuskiviks. Ja üldiselt Handeri edasimineku areng oli väga hästi näha, et kui võrrelda sellega, et mis oli ta esimeses kohtumises ja kõige viimases kohtumises, siis Hander väga hästi demonstreeris seda, et kuidas ta kõige viimase kohtumisel suutis ise nii-öelda peegeldada ja aru saada enda toitumisvalikutest ja kuidas neid tegelikult nagu parandada, et lõpuks nagu mind enam ei olnudki vaja. Handeri üks suurimaid plusse oli julgus olla aus. Ja miks see on oluline, ongi see, et kui sa räägid avameelselt, siis sa räägid nagu tegelikust olukorrast, et mis on su toiduvalikud, mis sul õnnestub, mis sul ei õnnestunud ja sa räägid nagu väga julgelt ka oma nagu mõtetest. Ja see on nõustel hästi oluline, sellepärast et see aitab nõustele paremini aru saada, et mis on see, mis sellele inimesele võib nagu sobida. Ja see oli üks suur pluss Handeri puhul. Ja samuti oli ka see Handeriga väga hea, et ta mõtles alati kaasa. Et kui ma midagi soovitasin ja küsisin, kas talle see võiks sobida, siis ta alati mõtles kaasa, et kuidas ta seda nagu praktiliselt nagu ellu viiks. Et need olid nagu 2 suurt plussi Handeri puhul.